Lḥasin Rangers! Dégage, dégage! Lḥasin Rangers! Dégage, dégage! Ɛadalat tilifun! Dégage, dégage! Ɛadalat tilifun! Dégage, dégage! Ɛadalat tilifun! Dégage, dégage! Lkayed Ṣaleḥ! Dégage! Lkayed Ṣaleḥ! Dégage! Lkayed Ṣaleḥ! Dégage! On se regroupe, s'il vous plaît. S'il vous plaît. Ɛetman, qqim daya. As-tciɛer as-ixentac. Ad asen-iniɣ i lɣaci-agi d-yetteffɣen yal lǧemɛa, yal ttlata, ur ttdécouragin ara, u ad asen-iniɣ i wagad ur d-netteffeɣ ara, xas ur tuminem ara s l'issue du mouvement deg uqerru-nwen, ur ttṣappit ara le moral n wagad yumnen, axaṭer la victoire attan si lǧiha-nneɣ, si lǧiha n le peuple. D nekkni ara yessiwḍen. S kra n win umi ara d-yekker wegdud, yessawaḍ. Akken i s-yehwa, akken i qqaren ad yiɣzif yiḍ, d ulaqrar ad yali wass. Donc, agad i d-yetteffɣen ass-agi, ilaq ara nessikkid le nombre, ad nessikkid la détermination n wagad i d-yetteffɣen. Mačči d le nombre kan. Kul wa d acu i t-yeṭṭfen, kul wa melmi i t-isuɛed ad d-yeffeɣ, kul wa d acu deg umkan-is, amek yettekki deg tnekra-agi, deg tegrawla-agi. Donc, mačči d yiwet lḥaǧa kan, ad nessikkid l'effet du nombre, neɣ les effets d'annonce, neɣ ad nuɣal ad nxeddem d, kif qqaren, c'est des effets de propagande. D ṣṣeḥ, lhan ula d agad n mayli, aṭas n lɣaci i yettilin. Lameɛna, lɣaci-nni i yellan toujours déterminé, d agad-nni i ilaq ad ṭṭfen, ur ilaq ara ad ɣlin, surtout ussan-agi. Ussan-agi axaṭer ayen iweɛren aṭas, aṭas, adabu yewweḍ à la vitesse supérieure, axaṭer il y va des intérêts, des intérêts de tous ses soutiens i yellan di berra, mačči di tmurt, daxel tmurt n Lezzayer. Axaṭer nutni jamais xedmen i wegdud n Lezzayer, xedmen i les intérêts n wiyaḍ akked les intérêts, leurs propres intérêts. Agad-nni nniḍen ssusmen, axaṭer le problème-nneɣ si zik mačči d le problème n wegdud n Lezzayer, mačči d le problème n wagad i ɣ-iḥekmen nekkni, le problème n wagad isetten akked wagad i ɣ-iḥekmen. D win i d le problème ameqqran. Daymi ssusmen ur d-ddin ara, anda ça les intéresse. Un petit enfant, il va faire le tour du monde, parce que ça les intéresse, ça rapporte politiquement pour eux. Anda nniḍen xas ad mmten d ilulufen, ulac wa ad ihedren fell-asen. Cwi kan si le départ, le peuple algérien yebda yumen s umennuɣ-ines i yiman-is, ur yettkel ara ɣef yiḍ. Lukan yettkel ɣef yiḍ, aṭas ay yexsi. Tura yettkel ɣef yiman-is, u daɣen s wacu, d acu yessefraḥen, ccɛeb akk ifaq, agdud akk ifaq belli ulac tuɣalin ar deffir. Tura, ma nuɣal ar deffir, nemmut. Donc, ulac tuɣalin ar deffir. Aṭas i nelḥa ar zdat i wakken ad nuɣal ar deffir. D lmuḥal. Tura, xas ad wten, ad sɛeddin kullec s ddreɛ, axaṭer wulfen, sɛan tous les moyens de leur côté. Lameɛna nekkni d acu i ilaq ad aɣ-yeṭṭef, d acu i ilaq ad aɣ-yesselḥu, d acu i ilaq ad yili d afud-nneɣ. Ilaq ad nẓer belli lweqt-nni sɛan zik nutni, tura ilaq ad nẓer belli d nekkni i t-yesɛan, mačči d nutni. Nekkni nesɛa lweqt. Xas iɛedda wayen bɣan tura, ur ilaq ara nexsi, axaṭer ça ne sera plus jamais comme avant. Dagi bɣiɣ ad d-iniɣ i wagad-agi, i wagad-agi ḥebsen, mačči d nutni kan i yellan, axaṭer d tin i d-yenna tura Badreddin, sliɣ-as-d, mi ara yettnaɣ yiwen fell-ak, wwin-t ɣer lḥebs, ilaq ara tkecmeḍ s axxam alamma yeffeɣ, neɣ ddu yid-s. Tu penses de ceux qui disent qu'il faut alterner grève générale et désobéissance civile ? Tagad-agi, c'est des stratégies yesɛan akk azal-nsent, ɣef wagad-agi yessawalen alterner entre la grève générale, akked tuffɣa-agi i d-netteffeɣ. Tous les moyens de lutte i izemren ad d-awin lḥaǧa n zzayed, ilaq ad ten-id-nessers ar ṭṭabla, ur ilaq ara nɣiwel, ur ilaq ara nexdem lḥaǧa ara d-yuɣalen ass azekka contre-nneɣ. C'est tout. Ilaq ad nẓer anda nger iḍarren-nneɣ, axaṭer on doit s'inscrire dans la durée. C'est sûr que dans la durée, awal i d-nniɣ seg llil, lweqt atan tura si lǧiha-nneɣ, mačči si lweqt n wagad-nni i t-yesɛan zik si lǧiha-nsen, si tama-nsen. Tura si tama-nneɣ i yella, ur ilaq ara d nekkni ara yettreṣṣin imesmaren deg icufar-nneɣ bac ur nettaẓ ara ar zdat. Donc, toutes les stratégies i ilaqen ad d-awint ar zdat, ilaq ad ilint vraiment étudiées, wa ndépassi le moment-agi deg wayen nella, ad nruḥ ar zdat, ad nwali taswiɛt-agi deg wayen nella tura. Est-ce que la stratégie ad nexdem ass-agi, mačči d ayen ad d-yezzin ass azekka contre-nneɣ? Tous les moyens sont bons, je suis pas spécialiste bac ad ẓreɣ d acu. Mais les grèves, Mačči d la grève ara yi-ḥazen nekkini. Ma tella la grève, ilaq ad tḥaz le nerf de la guerre, ilaq ad tḥaz idrimen n Lezzayer, ilaq ad tḥaz le milieu pétrolier. Ma teḥbes ṣṣeḥra-nneɣ i ɣ-d-yettaken ayen deg wag ttakren, mi yeḥbes winna, balak ula d leǧnas-nni ad ten-yessutnen, balak ula d nutni ad ten-taweḍ taluft. Ma d la grève ara xedmeɣ nekkini deg le milieu de travail-inu, bac akken ur yi-ttxelliṣen ara, d nekk i yenṭerren. Ilaq ad xedmeɣ la grève deg umukan anda ara d-awin aṭas, anda ara ḥazen aṭas, anda ara ḥebsen idrimen imeqqranen d-ikecmen i tmurt. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa.